واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mga urip no Allah, mga pagariami, mga luksami, nagu mga bubayami. Giyang kaiya bendingan tanu iman to, mababaluya alang tanu na tumata na ini makapantaga-isi ko kapapagana da si sagyang kaiya agama tanu agama Islam. Makaliliru naging kaiya paman na salakawa pupagana din lagi daging kaiya Western education ayay niya pugusayin tanu na makapantag sa giyang kaiya agama tanwa agama Islam. Giyang kaiya kaya padsi iya bendingan agiyang kaiya kapag nadsa ilmu inu saya inupad sabab sa padai si ku mga importante si ku kapagagama padai si ku mga ala asimba si ku Allah Ta'ala agiyang kaiya kapupaganada sang kaya agama tanong. Giyang kaiya kapag nadsa ilmu na talo saya susun sa mga tao paganayron na mga tao apiagan na dinan so ilmu na ining gulalan nilan naginan sa mga tao amya kakadug sa turuan miya kadugiran sa turuan lalan o sinan ito aki abubayaan sinan Allah agito sa mga nabi agus sa mga syahid agus sa maananian na mipiyapya. Ikadua asusunan o mga tao sa giyang kaiya kapag nadsa ilmu na mga tao miyaga nadsiran sa ilmu na dayran gilbaka aging puto piyaga nadiran nagyuto sa mga tao ayama na niyan na mga tao akirarangitan sinan wallah aginan sa mga Yahudi sadin sa tao maganad sa ilmo adin yan gulaulaan na ekiringan yan nagyang puto mga tao mga Yahudi akirarangitan sinan wallah. Ikatlo susun ang mga tao na mga tao agisiran gelbak na dayran paganada agiyang kutuan idan gelbak mga tao agisiran ing gelbak sa kada amalang udi na kada sabot na aya ini baratang kinan wallah naginan sa mga tao ang mga Kristiyan agisiran di gelbak saya makna niya na kada sabot naginan ikay importante aging kaya kapag nagsail. Giyang kaiya bendingan tanu na tumatana aya bendingan tanu na sukukuman o kapaganada si ilmu nagugiyang kuto mga kalbihanian kalbinian gusto paparangayanon udi na tigitanwa mga ukitukitian. Giyang kaiya kapaganad sa ilmu si agama na aya kukuman na yan na dua igirat na diimbuli sa kaniyan na fardu ain ebtino na fardu ain na uman ipisa katawan sila katanaw na wajib si kuman ipisa katawan agyang kutuwa kapag nadanian si sagyang kaya ilmu. Ikadua ako kumanian na fardu kifaya ebtino na fardu kifaya na umapaganad sa kaniyan usabaad naging kaya sabadun na miyada kiran aging kutuwa kisah sang gulay niyang kiran na anto ni kapkubaluin yan a fardu ain na aya kapkubaluin yan a fardu ain wajib paliwat si kupisa katawan manisa katawan katanong na giyang kutuwa kapagana da tanong si iku kabnar uli na giyang kutuwa kapagana da tanong si iku mga subuan wallah na iya pinakamala ay ni subur ka tanong wallah na suka pakisisa asik wallah pagana din tanong agiyang kutuwa simba si kumanisar ka tanong na wajib akapagana din yan si kusimba asik wallah kapakisisa asik wallah na pagana din tanong pansusurangan yan kapan ako to ay sabab na antano kapan ang gilay giyanan Lagian kaya makapantag si kusuwan
agus mini sapar na suka pagana daun na wajib rakatan pali rakatan ko manipisa katawan si rakatan. Nah, sukman sumanga salakaw sana pagana lagi du kita karigu kalebeng na mana niyan na asar amaso usabagi na miada suki papalibat nun si kuya mana niyan na antun ini bana sabad si kumangurip no Allah. Nah, ginan suku kuman o kapag na ilmu. Kapag na si sagyang kaiya Quran, agus sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antunay karina saya pinakamala, apaligot rakatan o pagana din, naging kaiya tauhid, yung kaiya kapag si sasik wallah. Ay katir wallahu ta'ala natigin manay. Fa'alam annahu la ilaha illallah, wastaghfir li dhanbik. Tangkadang ka, kenalang ka, paganadang ka, mata na ada simbaan abnarayin tas wallah. Wastaghfir li dhanbik, nagwe makna niyan na pang nikasarila pipantag si kudusang ka. Giyan ang ikarina sa giyang kaiya kapaganad na kiyo na ini si kulang wantaman. Si kudang kakanggil baka sa giyang kutwa penggil baka naka na wajib baka ada naka akanala giyang kutwa penggil baka naka. Bahkan maka pengupira amay kada katawan na kasi maka pengupira. Bahkan maka pemulong amay kaya makna niyan ada katawing kaon. Dan kapaganada nagungkabu ay makna niyan nang gilbaka. Giyanan isuka paganad sa ilmu nami unasi kulang wantaman. Nah, ay katuro mga ulama na tigiran man ay giyang kaya kada kakapaganad na wajib ya sira katano. Na ay katuro mga ulama na tigiran man ay al-amilu ala ghairi ilmin kasaliki ala ghairi tariqin. Giyang kutua mga tao adi siran inggilbak akada malang kada sabut na lagi sa kanya na uplila kawada banin lalan. Ikadua katuro mga ulama na tigiran na al-amilu ala ghairi ilmin yufsidu aksara mimma yuslih. Giyang kutua mga tao adi siran inggilbak sa kada malang kaema na niyan na suti kita nuwa kapanarbak na mas bala suka pa kabinasan yan adi suka pa kampiyan yan na sumasagid si kudar patan si saranaw kaya daan sa mga tao sa adat si kumang ulama umani isa na liyakan yun ay ini saya niran sa power injil ay ama na niyan naku niran a power udi na lagi bukap majika ging kaya kapag nadsa ilmu kinang na mungkit tanong si kulalan yan da atau amya ulama aku beginak sa kanya si sawalay nasok na batan usangan na batan usangan na kaad na kisangan umani sa naad na sangan yan na sadin sa pakisasangan ka wallah na ayang ang gilbaka na antunay kapakalalabi yung kaiya ayama na niyan na kapaganad sa ilmu antunay kapakalalabi niyan inutan ay paganada inutan ay pagpagano yung kaya mga kalbihan yan na ayas sabab na ipagpagwiyat tanong kung ginawa tanong sa kalo-kalo na antan mapaganad natigitan wa at hindi mo na rin pangaliyan ni ay makna niyan na so tigiran ako minindi tao luami sa kaputian saya makna niyan na kaya pa kato ami naging kaya man nakapapaguntod dyan saya napadi ako kapaganad sa ilmu yung kaya kau untod dyan saya alala maging tanong aging kaya mga pagaritan o mga ulama napadi ya si kuwap paganad tanong si saging kaya agama tanong agama Islam ikadua nabada riya mga muriya tao tanong aki sugutan ukiran agi yung kutua yang mana nakapaganad ami adu aging kaya pagaritan wa pwede sa kabnar mga watas ikuluk siran agi yung kutua mindu iranon sa Quran pwede nan sa kabnar wa yang mana niyan na mga watas tanong na ditanong dito suldan ka miyaw sa ito wa yang mana niyan na mga isa sa agi yung kutua mga pagaritan na paganay akapakalalabi agi yung kaya kapaganad sa ilmu na annahu irsul anbiya giyang kaya kapag nadja ilmu na miya warisaya minibuga karakatano yung mga nabi asa katano miya kapang wariso minibuga kirakatano ya na sumanga nabi na kanaba aya akya pang warisan tanukiran nabatamok kanaba san piti barangan abaran dia ka aya miya waris tanukiran naging kaya ilmu giyang kaya kapag nadatan sa giyang kaya agama tanu agama Islam ayat katru Nabi sallallahu alaihi wasallam innal ulama warasatul anbiya mata na sumang ulama nasiran iganti yung mga rasul innal anbiya alam yuwarrisu dinaran wala dirhama
nagumataan as mga nabi na da akia pangwarisan kiran aya maknanya dirham aguda akia pangwarisan kiran aya maknanya dinar innama warasul ilm aya akia warisan kiran lagi kutu aya maknanya ilmu ya wafat nabi sallallahu alaihi wasallam na da amini begakian aya maknanya na tamukian ugi naging kutu ilmu siku Quran nagi natanian siku mga sahaba na pinggil bak mga sahaba na miya paruliran aging kutu katugum pia saging ke dunia malah naging kutu kapakaslang sa maliwanag sisa lungan mori ikadua annahu yabqa wal mal yufna suaya maknanya na ilmu na tatap di keda da isnepian na sutamu na kipos keda lain man giang kaya ilmu nasi ko kata tagu-tagu saging ke dunia nasadin sa miya pamular ka ilmu nada aban yan kakeda kasadin sa kando wan kaun na aya makna niya na pekindo mamusi ko anto na ibana sala kaura ka na pagpakaulad niya wafat ka na mibubuga ka aging kutua ilmu ka di keda so ilmu so tamu na aya makna niya na adna tama na iyan asutig mga lustano uding kaganatin as kain ganatan yan na ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin manai idza mata al insanu qata amaluhu illa min thalath andin kapatai utau nam ya tepencu kunik siunan sisaging ke dunia miya putul sumang amalian inun ta botigu Nabi ada ma tepet nagiang ka iya aya makna niya na telo nagiang ka iya telo apa gaduin tanu na aya bu aluin tanurun nagiang ka sati manun giang kutua aya makna niya na ilmun yuntafa'u bihi ilmu akiyang gunaan na aya ilmu akiyang gunaan naging kutua miyaswa na raks aya makna niya na miyang gilbab agiyang kutua miya ganan ikatlo kapakalalbinian na so mga ulama udi naging kutua mga tao adis kanian di maganad sa ilmu udi na mga tao andunun aging kutua ilmu namini itong sa kanian sa kanian kung mga tao at saksi si kubnar so mga tao amya ganad sa ilmu na sa kanian kung mga tao misaksi si kuya maanin na benar si ku untol ay katuru Allah Ta'ala na tigimanay syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist bisaksian wallah yani man kasudin wallahi misaksiun bisaksian wallah samata nada simbahan abnara inuntas sa kanian wal malaika agus mga malaikat na bisaksian ni rampen wa ulul ilmi qa'iman bil qist agus mga tao amampunay sa ilmu leni man nakapiya ka tundug wallah bagani amisaksi si kubenar na wallah ay kadua misaksiun na sa mga malaikat na ay katalo na sa mga ulul ilm mga tao asisikiran na aging kaya ilmu ginan iya makna niyan na kapakalan nabi aging kaya kapaganad sa ilmu pwede mo kapakalan nabi niyan na sa mga tao ay nisubwala aging kutwa kaunutikiran si kunikang gira-gira ako betad mga tao na mini itungon sa mga ulama inisubwala suwaya makna niyan na kaunuti ko mga dato na inisubwala wala aging kutwa kaunuti si kuya makna niyan na mga ulama agi sabab sa sulat tu agus mga ulama dan yun ang makapumbulag di makapumbulag agi mga ulama sa ipuyag si kuya makna na syariah islamia na mga dato na silan ipungbulalan kuya makna nakapakatana si iku syariah islamia ay katuru Allah Ta'ala natigan ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum miya maratiya na unutin yus wallah na guswaya makna niyan na sugu unutin yus rasul sallallahu alaihi wasallam wa ulil amri minkum augiyang kutuwa tao abigan rakanu sa kapar na pedisan suwaya makna niyan na mga ulama padapan akapakala lebih kaya kapaganad sa ilmu malutan waya psilusaw sabab sa giyang kaya madakal pa na mga pagaritan wa kanagtano silang siya pwede mo nakapakal lebih kaya kapaganad sa ilmu na da asay ini subwallah aging kutua kapangasigirun ama kaniliw sa giyang kaya dua
Paganeron nagiyang kutuwa tao abigan wallahu ta'ala sa ilmu. Ikadua nagiyang kutuwa tao abigan wallah sa tamuk na yama ananian na inusarian sa giyang kutuwa ikasusuat wallahu ta'ala. Itero Nabi sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi isnatain. Datigin akapangasigya maka diliu si sagiyang kaedua apangasigyan. Rajulun atahu Allahul Quran fahuwa yaqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Pagadiron sagiyang kutuwa pangasigyan na tao ay ni bagiron sa Quran, siya butiyan sa Quran na ining gularan yan si ikut ayamanan yan na tenday o kagagawi agus so tenday o kadundo. Wa rajulun atahu Allahul malan aw giyang kutuwa tao abigan sa kaniyan wallah sayamanan yan na tamok fahuwa yunfiquhu ana al-layli wa ana an-nahar askanian na di niyan inggeston si ikut tenday mabuwas sagawi agus so ayamanan yan na kadundo. Dua ini sugu Nabi sallallahu alaihi wasallam apa ngasigian aginan su mga tao apiaga na diran su ilmu augiyang kuto mga tao abigan siran wallah santamok na pinggas tuiran si iku ikasuat wallahu ta'ala. Pada pernah akapakala lebih niyan na annahu tariqul jannah diyan kaya kapaganad sa ilmu nananaya si iku surga. Adin ikasungguh saging kutu ada apa kena dikasih sa ilmu na sisi kasih kulalan si ku surga. Diyan kaya kasung tanu saya. Lagi yang kaya lalan tanu ini kertas tanu. Nasi tanu mata tagu si ku yang mana ni lalan si ku surga. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al-jannah. Sadin sa tao amukit sa giyang kutwalalan ayay ni ukit yanun na pelulubaon sa ilmu paganad sa ilmu na pelubulubud nun wallah agiyang kutwalalan apad si kumangalalan si kusurga na malu ni mananan pepandapati na padapan akapakalan biyagiyang kaiya ilmu na sumanga ulama so tao amia kaswa na siran isindo umanga tao ang kakenunwiran sa giyang kutwa turuaniran nakakepukasiran sa giyang kutwa ayam ananian nakadidiganiran ketusaniwa sumanga ulama tanu nadidan ipanutunin adna saka tao amamasikum banu Israel amia kapatay sa siyaw pulo agusiyaw ayam ananian namia patay niyan nalumia langaw sa kanian namia tuunian nagiyang kaya barasimba nakagi matong niya naging kaya barasimba na inisya niyan at tigina ay barasimba inu pakataubat ako tigina tunay inusang ka na tigina ayan usakan na siya pula usiyaw amya pater na tigina diga pakataubat na ini ganap yanun ikamagatos abiyun niyang panaging kuta barasimba uriyan niyan nalumya na kauman mayong niya naging kaya ayam maanan niyan na ulama alim na tigina pagisiyang kuska na tigina tunay pakaisya ka natigyan na inu pakataubat ako natigyan na tunay nusyan ka natigyan na ayan nusyakan na ayama ananian na magatos sa katao miya patay natigyan yung kutua alim at tigin manaiya pakataubat ka asar katubat ka sa ikwallah napingguna na uniyan sa giyang kutwalanan asungo niyan ayam mga tauron na mga tao abara simba sa ikwallah na sumiyong unagiyang kutwa sa katao mama na ayan yan katatawag sa giyang kutwalanan sa kapsungin sa giyang kutwa derpa na kiyapantagan sa kaniyan akapatay na biya kasulid sa kaniyan si kusurga na anto na isibutin tanong sa giyang kanan atutut giyang kaya tutun na pupunutun na ya o Imam Bukhari tigyan ay isibutin tanong san na giyang kutwa kapupeka nggaya guna mga ulama udi na giyang kutwa yaman ay nakabubalwiran asiran ipalitaan mga tao kudiran kakadidib ginan iguna udi na kapakalan biya giyang kaiya kapag nagsa ilmu pada penakalihan yan na ayamanan yan na giyang kaiya kapag nagsa ilmu na kisabapun akap kipuru agiyang kutwa pangkatan utaw si sagiyang kaya dunia na kipuru pun so pangkatan yan si sanungan amul itiru Allah Ta'ala atigin manai yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat ipuru wallah susiran untuk amia marati apedurkan na ini mana kapiyakan bemidian ay puru wallah supangkatan yan aging kutu amia marati aging kutu amia magadad sa ilmu ipuru wallah sumia marati apedurkan walladhina
walladina utul ilma darajat agu sosiran to apiaga nadiran su ilmu sadibun pira pangkat ipur wallah sumanga tahu ayam maknanian na miya maratia mga tahu apiaga nadiran agi yang kaya antuna ibana Quran na ipur sidan wallahu taala. Nah badiam pen akan bihan na yang kaya alama-alama udi na yang kaya darpa agi ipaga nadan sa ilmu na ini gerasan Nabi sallallahu alaihi wasallam nak alam-alamanan apa si ku mga kalam-alama si ku surga. Ayat pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Qalu, "Wa ma riyadul jannah?" Qala, "Hilaqul dzikr." Pitero Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ubani watigin segedi sumanga kalam-alama si ku surga na panat bukanurun." Na pitero umanga tawat tigiran mana iya antunay kalama-lama o kasurgaan na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam agiang kutua darpa adi kulilingan waya maananin na pananadumci ku Allah mana agiang kutua di paganadan sa ilmu au agiang kutua darpa at ketimun sumanga taw adi dan pananadman wallahu taala lagi agiang kaya katitimutan saya yang kaya katitimutan saya lagi kaya untu dan tanu na padaya si kuma kalama-lama o kasurgaan tanu pepengni tanu si ku Allah batan giang kaya katitimu tanu saya na gini katimu tanu si ku surga. Nah dito sa mga kalbihan kapag lebih o kapag nadsa ilmu si tanu sa giang kaiyaan tuna ayu kitian paparangayan nun paparangayan si kuya maananian na kapag nadsa ilmu na aya paparangayan nun na paganayron na ikhlasun niya lillahi ta'ala diyan kutua kapag ikhlas tanu sa iku Allah dia kapag ikhlas na dia isyarat ikaketarima waya mana na mga amal tanu ibarat yan upama ka sumiyong tanu saya na ini sumut tanu saya nakagiad na pagkatimu sa napanganangkan nata konti diterima naging kutua mana na kiasong tanu saya o ini sumut tanu saya nakagiad na ayam ananian na matatago saya ap kebubayaan tanu karena ba ini sumut tanu saya nakapaganad sa ilmu na yung kutua kaya sungka saya na yung makna niya na dito terimaan wa ini sungka saya na may ikhlas ka para sa ikwallah agwi paganad ka sa ilmu na dito yung makna niya na miya ka atud amal at terimaan wallahu ta'ala ay katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigin manain man talaba al-ilma liyujariya bihi al-ulama aw liyumariya bihi as-sufaha أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار. Saat tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao amaganan sa ilmu. Ay ini pagana diyan sa ilmu na ipagin diyan ako mga ulama. Nagu ipamawalian ako mga lampawi, hindi nagiyang kuto mga lalong. Odi na ini pagana diyan sa ilmu. Nayama na niyan na ang sa kaniyan an sira kanian mipuntiri agi yung kuto pangilele ng mga tao ayama na an sa kanian sikat adkhalahu Allahu an-nar napakasulidin sa kanian wallah siku kanarakan leni mananan nakinanglan na makapag-ikhlas tanu yang kaya ikhlas nagiya iya makna niya na syarat o kaketarima agi yung kaya amal tanu si ik wallahu ta'ala. Nah ikadua an yakuna at-talibu sabiran fi talabil ilm mabalui suaya maknanian na murid ama sabar sa kanian kung kapag diyan sa ilmu na giyang kutuang akabaluin masabar na giyang kaya kapag sa ilmu na ad na pupumanagad ka amargan na sabar na kauto giyang kaya ka sabar na upama kay pagibarat tanong na bulungaya ayam manin na mapait na kinanglan aming pulalan tanong kagiyutui ukit waya maknanian na kapag sa ilmu ay katalo na al-amalu bil ilm sukang gilbaka sa ilmu na sukang gilbaka ko ilmu na udi manggilbak udianan manggilbak na da akipan tagaging kanan ilmu na pipikiran yun na sa din sa miya suaka ilmu adin kayong gulalan na isumar kanan si salungan amori apadanan si ku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apat ay pagi sa kuripan na isaw naging kaya ilmu asadun sa miya suaka na uding kang gulalanan na ipagi sir kasi salungan amori ay kapat na ad-da'watu ila Allah ipunulu naka suaya makna niyan na miya suaka ipunulu naka su Allah miya ka suaka na inulu naka ko mga tao
pedanan si kuya makna niyan napaparangayan si kuya makna niyan nakapaganan sa ilmu. Ay kalima na al-hikmah. Aungangan. Igi naman ito Anthony iba na adna din kami pagpeda na kanaba kayo miling ka sa kanya na miyaribat na tiga ribat kayo. Di cuma piya paparangayan. Pakau kitang ka sa kaungangan. Saya makna niyan na kanabang kau berdaan. Kanabang kau berdaan. Lain man dia ko to pedega naigira adab kebebayaan nakapanganangkan aawi dan yan naigira ini beginian raka api pipi anian ibarat tanu pamasakik nah ini beginian raka sa pipi anian apa api aginawangka au pamak mana kaya ki beginian kaun aawi dan yan lagi ko to panganangkan nabani raka ini udan tadi nian to ayam kerat aginawan yan api kap kebebayaan yan si kupanganangkan ada abanian ayam makna nian nagu budak kapkeun nah ay kanam na ihtiramul ulama wa taqdiruhum so kasla uli na ka apagadati si mga ulama nilay ni man naging kay masatan na imin di ka lang mga tao na do mga datin sa ulama adna mga tao apang ginawa sila na inum ya bina sa suranaw tanong kapunong mga ulama na misubra na kumarsik ayaw makna niya na dila aso mga ulama na miyuntudo sila na mga telebisyon na tuminindig sila na kuwaya makna niya na mga member na tuminin dig sila na kuwaya man na mga seminar apupugusay nilan suwaya man niya na ini sapar wallah kaan ka pa ng gili mga tao na piagusiran sa mga sugun wallah kanilan manggilmok na liyampaw yung mga tao uriyan yan na may paruli yung mga tao aging kutwa kabinasan sabab ko kira lagi tirang kumang ulama na tigiran ayam ya kabinasan sa raw na sumang ulama kana lalungan ayam man niyan na atiro dila na amarsik ayam man niyan na pulubudan niyan sa marsik akatiro na sumang ulama na ay kapito na ad-difa' ani syariah pelindingan suaya makna ni na syariah giung kay agama tam na pelindingan miaganad ka sa ilmu sa ini paganad ka na yaman na pelindingan ka suaya makna niyan na antun ini ba naging kay syariah islamiyah padumpen na at-tamassuku bil kitabi was sunnah na inutan paganada suaya makna ni na ilmu agi pagpitan tanu sa Quran ug sunnah Fitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam taraktu fiikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnat nabiyhi sallallahu alaihi wasallam ya adna tingu nabi ay dibegang akan rekan dua amai ka kepitan niu nadi kadun madideg aginan su kitab Allah agus sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi kaya agama tanu nakanabaya ka penggil tanu nabaya pagilian tanu grupo aya ka penggil tanu na pagilian tanu so kini tulad nun Quran na kini tulad nun sunnah so hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na urian yan na pagilian tanu aging kutwa kian digide yung mga ulama uri naging kutwa mga salaf si iku ema na yan nadiran kapag siya isaging kaya agama tanu barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wal dhikril hakim assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh